tapi hari itu. Dan berbagai macam penyelam lainnya. Sejak tahun 2000 atau tepatnya 23 tahun yang lalu berjalan sebagai sekolah Adiwiyaya tingkat provinsi Jawa Tengah dan sekolah penumpang berasrama atau pondok pesantren Kabupaten Manin Gunung. Bajunya kayak berbeda. Mas Anwar guys. Sawi. Wey.
karena itu mesake. Yuk tak boy yuk. Ikatan Guru Rohbatul Anfal, Ikatan Merdeka. Mari. Panas mbak. Cepet ngebut wae.
Nah, foto boleh Mas sama. Ada motor. Nanti saya minta lagu guys. Saya sak lagu. Boleh nih Mas. Kayak kalau pe lo tuh
untuk sadana aja pasien. Nang ano to na orang-orangan, orang-orangan tawang. Masak marah tahu gelem foto-foto. Cilik.
tambah ireng. Mau foto sama itu lagi ya, ada foto lagi ya. Kalau kamu itu kalau di situ nanti di video raya. Sama maju tak foto buat video aja. Ya apa? Jauh